Hello, apni khan saise Hornbill TV laga Nagamese Express, moi Naomi Kikon. Nagaland laga Deputy Chief Minister Y Patton February 9 te Chakhesang laga 29th Wrestling Championship Chozuba Town, Phek District te special guest kuri kena kotha kuria homoi announce kurishe. Phek District laga Chozuba Police Station tu upgrade kuri kena Sub Divisional Police Office banai dibole. Patton kun Home Department laga Minister in charge bi ase. Tai para koishe local MLA Kudecho Khamo aro public khan request kuria para etia thakia Chozuba Police Station kuntu officer in charge para sai ase, etu upgrade kuri kena SDPO standard te banai dibo. Patton para aru bi declare kurishe tai Chozuba te wapas sub division te ahibo SDPO office inaugurate kuribole. Union Home Minister Amit Shah para Saturday te koishe ki Citizenship Amendment Act tu Lok Sabha elections age te implement kuribo koi kena, kuntu etu sal April to May te lobole ase. Shah koishe law tu 2019 te enact kurishe, kuntu Lok Sabha polls age te implement kuribo, etu opor te rules issue kura piche te. CAA tu Pakistan, Afghanistan aro Bangladesh te para persecution face kurina aha khan opor te citizenship dibole laga ase koi kena, kintu Muslims khan ke mislead aro instigate kurishe koi kena Shah para koishe. Etu kun laga Indian citizenship tu snatch kuri dibole laga nahoi koi kena koishe. Ahi thaka general election opor te kotha kurina Shah koishe ki country laga manu khan para Bharatiya Janata Party ke bless kuribo 370 seats para, tai khan para Jammu and Kashmir para Article 370 abrogate kuri dia para aro National Democratic Alliance milai kena 400 seats jitibo koishe Lok Sabha elections te. Aji Chumukedima te duita bosti, Dezephe aro Tsitrongse bosti majute ekta jhamela ulaishe, mati jhamela thakia opor. Aji bujur Tsitrongse bosti manu para Dezephe bosti manu laga marketing, waiting shed aro cemetery bhangai dishe. Aro etu piche te Dezephe bosti manu para Tsitrongse bosti laga welcome gate bia kuri kena ekta bira ghor bi julai dishe. IB ground report sabo reporter Adona logote. Etu Tsitrongse khan etia 10 baji hoise. Ahi kene ghor sor bhangai ase. Etu Dezephe laga mati chairman, Dezephe laga property khan, etu side laga khan sob rest house khan bhangai ase. Etu aji etia 10, 12 hoise, Tsitrongse khan sob bunduk hatiyar loi kena ahi kene etu ghor sor sob bhanga ase de. Etu dikhi ase, iman sal para peaceful thaka tu ahi kene tenia kuri ase. Etu Tsitrongse khan ase de, Sangtam ase, Sangtam khan ase, etu sob Tsitrongse khan ase. Etia ahi kene tahan etu sob bhangai dise. Etia etu ami la mati, ami la ghor, ami la dukan line khan bi sob bhangai dise. Dezephe manu khan ghor julai dise, Tsitrongse village, Tsitrongse village la under te. Sabi toh ahi kene jui julai dise de etu. Sabi, Dezephe manu u phane bohi ase. Dezephe manu etu khan ase. Sabi, etu khan para Tsitrongse bosti te ahi kene ghor julai dise de etu. Etu proof karne etu, sabi. Sabi, ghor pura julai dise. Ki hoise, kiman baji nisna te hoise, aro issue tu kinika thakise poila? Etu aji phujur 9 baji piche te ami khan eku aware nathaka, enika time te Tsitrongse bosti khan bishi jon ahise, bunduk aru hatir, enika ahi kene tai khan bishi jon ahi kene yate marketing shed etu bi damage kuri dise, aru waiting shed etu bi damage kuri dise, aru etu niche te ami khan cemetery, bosti manu laga cemetery etu khan bi sob bhanga di dise. Ami khan land dispute tu hole, poila etu tu hole ami khan Dezephe manu laga ghor bana thaka tu land dispute howa para ajikali olop court para restraint order rakhibi kowa para ami khan tu eku nakuri kene thaki ase. Etu eku documents nai takhan. Misha kua he ase. Takhan hati ekta bi right ekta bi nai. Etu ase. Aro takhan koishe, ama khan tu le IM khan, takhan poila etu kiti etu tate home kinong sir thache IM te. Etu time te yate para bunabo, Koi kena koa kotha tu, ta khan tu koise, ama khan tu le India laga documents tu nalobo. Ayom laga documents hi lage, koise. Tetya ami jai kena Maiba aru etu Isak duijon logo koise. Aru TJP khan tu hoile India documents tu nalobo koise. Ayom laga documents hi lage ase koise. Duijon kineka kobo? Koa time te Isak aru Maiba duijon koise, ama khan etu bi manya bi India laga documents manya ase. Kile India documents nalobo? Tinole duijon bi order dibi koi kena, tar duijon bi PWD road, etu kon bi par nakuribo koi kena order di kena ase. Isak aru Maiba duijon laga order bi ase de. Administration koise, EAC koise, itia Monday 2 baji te tate ENPO leader bi matibo, tinima leader bi matibo, DC office te kotha kuribole ase, etu karne itia jhamela nakuribi, etu control kuri lobi koise. Eneka koa hisab te ama khan control kuri loise. Ama khan jhamela nakuribo. Moikhan jana nisna aji pujor ekjon ekjon bosti te jaina ita dismantle kuri dia laga ase. Hoile bi apni khan ita district administration khan punchi ase. Situation to under control te ase na kineka ase ita? The situation to etu to ami khan sob ahishe, apna dikhi kena ase. It is absolutely under control. Unfortunately, this morning ekta unexpected kiba incident de manu ahi kena nijor laga kiba tahan laga claims and objections te olop ahine age jai dishe. But ami khan district administration and police duijun bi spot te ahi kena both sides ke kotha kurishe. We've asked them to refrain from carrying out any further activities. Monday te ekta emergency meeting call kurina ase, both villages as well as the concerned tribal bodies khan ke, to maintain absolute transparency etu la matter te. It is a very old issue, eta protracted issue ekta ase. So it is not for me to say itia, but at the highest level we take up kuribo. But until such time, we have asked both parties to restrain themselves from, you know, going ahead. So both parties bi ami khan ke ekta as gentleman's agreement de agree kurina ase, they've assured that age najabo. But until such time, ami khan police khan bi ahi kena ase, they will maintain their yate vigil yate, etu karne to ensure that there's no untoward incident anymore. Until such time to, ita to issue to under control ase. So, yeah. Mohan kobo nishina bi yate arms khan bi kunba handle kuri thakishe, nohoile bi stone pelting khan bi hoishe hoishe. Is it true? That too, after investigation, the process, the police will carry out their own inquiry. Etu piche te we can, you know, look into that. Until such time, to, ami khan prima facie ki ki ase sai loishe, but investigation ta chulibole ase. Yeah. Etia moikhan khan break ekta loina abo, apni khan sai thakibi. The career exploration exercise was fun, right? Yes, the skill test really helped us to think about our interests carefully. Yeah, I know what I want to do in the future now. And what's that? Archaeologist. There is so much beauty in artifacts. What about you, Ikra? Oh, I'm interested in accounts, playing badminton, and I love drama. Wow, that's a lot of options. Do we really need to think about this now? Now that we are growing up, we have to take decisions related to things that matter to us. Yeah, we can't depend on our parents for everything. We have to learn to take our own decisions. That sounds so tough. Well, it does, but that's why they say, with great change comes great responsibility. Yeah, like making choices. Some are easy, like what would I want to eat right now? Then there are other really hard ones that require us to think a lot before reaching a conclusion. Like I have one at hand. My friend's throwing a party at her place, but it's just so late in the evening and she lives far away. I really want to go, but my sister says I can't. What to do? I know how you feel. Last week, I was also in a similar situation. Really? What did you do then? Here's a trick I follow. Make a list with two columns. On one side, write down what happens if you go to the party. And on the other side, what if you don't go to the party? That's very methodical, Ikra. It helps us understand pros and cons and make a choice. But hey guys, I have to tell you something. There is a very popular group in my neighborhood and they invited me to join their group. Now I'm going to become popular. Are you excited? I don't know. They all think my best friend Sam is boring and not cool. They want me to stop hanging out with him. Oh, that's a difficult call, Max. You could use the Wheel of Decision to figure out what to do. Let me introduce you guys to the Wheel of Decision now. This wheel is all about taking decisions that are good for us. When we are stuck in the process of taking a decision, we should start by stating the problem in the wheel. Then we follow each step to finally reach a decision. Spin it. Define your problem. List options, alternatives. Weigh and compare options. Take a decision. Make a plan of action. Evaluate the decision. Gather information and resources. This is super helpful. Ikra, do you know what's the most important step in decision making? Getting information from sources we trust. Just like when we want to buy something, we check different shops and online too. Yes, and if we need support and guidance, we should reach out to our trusted adults. It is helpful to think in advance who our trusted adults are. Welcome back. Nagaland Olympic Headquarters Sovima de ekta momentous event de Nagaland Olympic Association pra rukhi thakia Nagaland Olympic Games 2024 trophy unveil kuri dishe. Unveiling ceremony ke Chief Minister of Nagaland Neiphiu Rio pra grace kuri dishe. Kun Nagaland Olympic Association laga president bi ase, tai logote Nagaland Olympic Association Secretary General Abu Metha, Nevikuo Katsu, Assistant Secretary General, Ningule Nakro, Treasurer, aro Kubuto Shohe, Joint Secretary bi etu unveiling ceremony de shamil thakishe. Trophies laga list de Team Championship winner, Team Championship first runners up, Team Championship second runners up, Outstanding Sportsman, Outstanding Sportswomen, Olympic Fair Play Trophy aro Spirit of Olympic Award khan ase. Eastern Nagaland People's Organization khan declare kurishe, taikhan separate administration nohoile bi Frontier Naga Territory demand kura do narukhibo. Tuensang de public rally ekta de kotha kura homoi ENPO laga president R Tsapikiu pra Eastern area de thaka manu khan ke mon choto nahoi kena ekta hoi kena thakibi koishe. Tai ENPO pra public rally Parade Ground Tuensang de February 9 de organize kura laga program de kotha kurishe. Attend kuria tribes khan tu Chang, Sangtam, Yimkhiung, Khiamniungan, Tikhir aro Sumi khan ase kote tribal organizations aro leaders khan bi thakishe. ENPO laga president R Tsapikiu mamla kunuba de laga kotha koishe, kuntu taikhan laga Frontier Naga Territory demand logote related ase. Tsapikiu koishe demand achieve kuribole laga movement shuru hua tu 13 years hoishe aro etu demand tu Eastern area laga sob manu laga demand ase aro kun bi etu demand deny kuribole naparibo. Bishi deliberations aro drafting piche de demand tu Union Home Minister Amit Shah ke dishe aro tai pra solution ek na dui hafta de di dibo koishe. Hoilebi etia tak eku progress nai koi kena R Tsapikiu pra janai dishe. Aji chutu ba lui kena dangor manu khan kiman ase, public kiman ase, kun bi etu laga arrangement tu biya ase, nohole ba nalubo bole kun bi nai. Sob agreement kuri kena etu Indian logote discuss kura hoise. Ami khan jua sal ami khan boycott kuribo. Eneka kura te 75 days pra apni khan etu laga agreement, etu laga arrangement banai dibo, apni kote. Etu laga ground te ami sabi ahi kena koise. Mon te bi koise. Election khatam hoise. Iman din ahi ase. Ami khan draft tu etu olop dia ase, etu bhal ase. Eneka kuri, kuri, kuri kena etia last June 16 te ami khan finalize kuri dise. Eneka kuri kena ami khan logote jaldi kuri declare kuribo koa tu etia tak declare kuribo para nai. 7th December jua sal, 7th December exactly 1 year. Amit Shah, Home Minister of India pra koya pasute exactly 1 year de ami khan Delhi te kotha kura tu tai koise, etu within 1-2 weeks time te apni khan laga finalize kuri dibo bole tai koise. Aro etu tu hoile tu before election code of conduct comes into force, etu parliament election declare nahoa agote etu ama khan laga arrangement tu khatam kuri dibo bole tai koise. Tai koise, apni khan laga kam tu koise, etia tu state government logot tai kotha kuri kena declare kuri dibo bole koise. Aji tak kuribole para nai. Etu karne, kali porsu etu achanak Election Commission pra election parliament laga declare hoise bole kole mane ama khan ki laga position thakibo, etu karne awareness dibo karne ahise. Ama khan majote etia draft loi kena etu biya ase, etu bhal ase, bishi koi thakibo bi nai. Ama khan draft to final kuri rakhi ase. Kintu hoile sign kuribole time te, sign kuribole time te ama khan time loi kena, 3 din hobo pare, 4 din hobo pare, 1 hapta hobo pare, etu sa pasot te sob dangor para loi kena aro tribal level te ama khan check kura pasot te, yes, etu kuribo, etu sign kuribole ase. Time nalobo. Kintu etia tak state government para bi etu report dia nai. December 11 te ahise amar draft. To state government hat te ase. Kintu tate kisman manipulation kuri kena etia draft to circulate kuri ase. Etu karne ama khan biya pai ase. My dear ENPO members, public khan, etu bujibi. Kun kun laga le bi hobi, INLU laga bi hobi, ENSF bi hobi, ENPO bi hobi, ENGOA bi hobi. Normal different unit hoile bi ENPO aro talk team kuntu fasla kuri rakhi ase. Ama khan laga original laga draft puncha pasot te ama khan lobole nalobo, correction kuribole sob time pabo, etu te jabo. Nohole mane alag alag group group kuri meeting kuri kena, etu biya ase, etu bhal ase koine, khushi khushi meeting kuri nathakibo. Etu janibi. Aji toh, etu laga arrangement toh etu khushi kuri rakhia nohoi. Sob milai kena etu draft toh etu arrange kuri rakhia ase. Correction hole bi kuri kena, correction kuri kena sign kuribole ase. Kintu aji kune etu laga destroy kuribo, etu bhangi dibo, etu biya kuri dibo, tenehole bhabise manu khan toh etu biya hole ama khan toh age najabo. No. Jodi etu biya hoi diye, tenehole ama khan statehood jabo de. Nai kena ama khan etu laga position te rakhi di ase. 75 years hoise. Tuensang toh ama khan laga mother district ase de. Tuensang te thaka manu kiman ase, hosa kobole kosis koribi. Dangor loi kena, chutu loi kena, officer khan bi hobi. Hosa kobo, khara koribo. Ami khan etu arrangement toh dibole bi, etu dangor para nohoi kena, bhal para ulai kena khilai bi, khabo nadibo, bole koile mane, tumi sob dangor taxi mangibole kosis koribo. Etu karne tomar sob monot rakhibi, jodi etu arrangement toh hua nai, ama khan etu drop kuribo, etu ama khan mangia nohoi de. State para dia bi nohoi. Ama khan para state mangise. Ama khan para mangia bi nohoi. Etu toh etu model, country model, country model arrangement is a unique arrangement eneka kuri kena alag rakhi dia ase. That is FNT, Frontier Nagaland Territory. Etu rakhi dia ase. So where we will get legislature, executive, financial authority or financial autonomy. Etu rakhi dia ase. So etu upor te ama khan autonomous council bi nohoi de. Etu apna khan misquote na kuribi. UT bi nohoi, state bi nohoi. Kintu hoile bi Article 244 bi nohoi. Sixth Schedule bi nohoi. Etu alag peculiar arrangement kuri rakhi dia ase. Where ama khan 10 saal te etu observe kuribo. Ama khan tin hat dangor kuri kena 10 saal pichot te ama khan statehood declare kuribo. Eneka kuri kena for time being etu arrangement sabo kena sob milai kena etu banai kena rakhi ase. Aji kun hole bi dangor bi hobi, chutu bi hobi, etu laga destroy na kuribo, etu laga na bhangibo. Etu opor te hi ami khan etu 10 years tu etu opor te cholabo. Rally pra ekta resolution adapt kurishe aru Tuensang laga Deputy Commissioner laga through pra Nagaland laga Governor ke submit kurishe. Resolution te likhi kena ase, Tuensang laga manu khan nijor action lobo lagibo, government pra taikhan laga demand respect na kurile. Rajiv Gandhi International Stadium Hyderabad te Ranji Trophy 2023 to 2024 chuli thaka te Hyderabad pra Nagaland opor bishi advantage lobole parishe first din te. Hyderabad pra toss win kura pichete first bat kuribole opt kurishe. Solid total 373 runs khaishe, panchta wickets ulai kena 90 overs te. Tanmay Agarwal laga 164 runs aro Tilak Varma laga 101 contribution tu taikhan laga innings laga highlight thakishe. Hyderabad pra day 2 te taikhan solid start kuri kena jabo. Nitish Reddy aro Pranay Reddy pra taijun bi unbeaten thaki kena 21 runs aro 12 runs pai kena. Nagaland tu tough challenge ase, age din te taikhan field kura te bishi miss kurina, kuntu pra Hyderabad laga batsman khan ke bishi score kuribole dishe. Nagaland laga Jonathan Rongsen pra duita crucial wickets ulaishe, aro Ahmed Rahman, Krevizo Khyentse, aro Imliwati Lemtur pra ekta ekta wicket ulaishe. Semi final laga second day te progress kurina jate sob attention tu Nagaland opor te hobo, taikhan Hyderabad laga dominant performance opor comeback kuribole koshish kura sabole. Etia karne iman ase, aro alag alag khobor karne sai thakibi Hornbill TV.